Hola y bienvenidos a mi canal de Smart Avocado. Y hoy vamos a aprender y repasar palabras con la letra M. Y tenemos la M mayúscula y también tenemos la M minúscula. Y esta letra hace el sonido mmm. Juntas tus labios y dices mmm. Y vamos a ver palabras con este sonido. Martillo, mochila, mapa, muñeca, mano, medusa, mamá, miel, mariposa, mesa, mango, mermelada. Y ya hemos practicado todas estas palabras con el sonido mmm. Y si te ha gustado este video, no olvides darle like y suscribirte para que veas más videos como este. ¡Hasta luego!